Ibá Ar Vision. Aijja Junor 26 tarík 2013, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Geilla háilla 25 tarík Jun, aijja 26 tarík Jun, Libya Tripoli mazé zibá Rohingyar mamala edde hálor babote International Cultural Conference óiye, ibár mazé Arakan Rohingya National Organization or President Mister Nur Islam e khitab goijjé. Foóila cúrut endilla zoruri international conference or mazé dawot diyé dé yíanolla Yadil Khair Society re hás gorí cúkuriya ada goijjé. Conference ibár mazé Mister Nur Islam e Rohingya ókkolor babote Rohingya koum ibá Borma Arakanor mazé bicí furan tarík loiyéne tái aiccé dé uggúa koum. Ze koumor addada foddada silsila Chandra, Arab, Turuk, Persian, Moors, Pathan, Mogul, Central Asian, Bangali edde hodún Indo Mongoloidottí aiccé buli hoiyé. Ei zagar mazé Musolman ókkol háñt seddilóti feli giyé goi. Arakan azad ói baade Buddhist bacá ókkole Musolman nam kobul gorí baade medal ókkolot fucá ókkolor mazé Arabit kalma lekíyene estemal goijjíl. Rohingyar abadir babote fura Bormar mazé 3 miliyon lóti Rohingya accíl, inti 1 miliyon 6 lak lóti manúic baár decor mazé nili giyói, ziín niki Bangladec, India, Pakistan, UAE, Saudi Arabia, Thailand, Malaysia edde oinno oinno decor mazé giyé goi. Bakiún aijjó foijjonto Bormar mazé asé. 1942 or mazé Mog Buddhist ókkole Rohingya Musolman ókkolor koum hótom goríbolla kucíc goijjíl. Ei októr mazé hosúri sára 1 lak lóti Rohingya Musolman ókkol Briticor hókumotor Bangal elakar mazé nili giyói, ziyán yá Bangladec buli hoó. Ín baade Arakanor mazé Rohingya ókkolor zindigir mazé ki muckil ókkol óiye, ínor babote buzái hoiyé. 1982 ot decóitta niyom uggúa banaiyéne Rohingya Musolman edde oinno Musolman ókkolore decóitta hókottí mahárum gorí félaiyé dé, ínor babote yó buzái hoiyé. Ar 50,000 lóti Rohingya Musolman ókkolore ítarar maa bafe biya goitté hókumotor ijazot no lo buli hoiyéne blacklist or mazé di raikké. Bormar hókumote zulum gorónor zoriya 1978 edde 1992 or mazé 3 lakottí 4 lak lóti Rohingya ókkol Bangladecor mazé forbac ói giyói. Bout Rohingya forbaci ókkol ei zagar mazé tái no fare dé, endilla zagar mazé tonor zoriya ar ham horos ar hána zoriya aste aste mori giyói dé yó asé. 2012 Junot edde Oktobaror mazé Buddhist Mog ókkol, Buddhist Thor ókkol ar fisottí security force ókkole miliyéne Rohingya Musolman ókkolor xilaf fozza ókkol gorí bicí manúic mari félaiyé. Ze zaga ókkolor mazé curfew lagaiyé, endilla curfew októr mazé military edde security force ókkole Rohingya Musolman ókkolore mara dóra goijjé, ar melafuaindóre ottisar goijjé, ar Rohingya Musolman ókkolottí lut mat goijjé. 2012 Junor mazé 7,000 lóti Rohingya Musolman mori giyói, ar hodún háñzi giyói, ar bicí melafuain ókkolore ottisari goijjé. Muruda ókkolore gañrai raikké dé endilla doñr doñr gañt ókkol Human Rights Watch or torfottí tuwai faiyé. 20,000 Musolman ókkolor górore nac gorí félaiyé, 57 mosjid tabah gorí félaiyé, 70 gán fara zolai di félaiyé. 1.5 lak lóti Rohingya Musolman edde oinno Musolman ókkol begór ói giyói. 2012 Julai mazé 1,600 lóti Rohingya ókkol edde gura fuain ókkolore gollot ilzam lagaiyéne ziyolot diyé. Ar Rohingya Musolman ókkolore bola zuri Bangali buli hoi andaica goríyene Rohingya koumot udda mahárum gorí félar. Házar lóti manúic Bangladec farar goi dé ere gulir nicana banai wapes gorí diyé, ze tarattí modot de honó hefazot nái. Bormar mazé OIC torfottí hañsari goríbolla inkar gorí diyé, ar zedún modot ókkol foóñser ínore block gorí diyé. Mister Nur Islam e conference or mazé aiccé dé gorba ókkolore Rohingya ókkolor babote buzái baade Rohingyar mamala ókkolor hálor babote yó hoiyé. Rohingya ókkolor hálor babote Bormar hókumotottí Rohingya ókkolore nizor decóitta banai koumor furafuri hók wapes di za foribó. Siyasi edde decór hár mamalar mazé Rohingya ókkolor hissá táa foribó. Decór barkúle asé dé Rohingya forbaci ókkolore yó izzotor sáte nizor hók, nizor decót, nizor zagat wafes diya foribó. Buddhist Mog edde Rohingya Musolman ókkolor mazé ze mamala án óiye, yíanor faisala goríbolla cántir sáte decóittar hók borabor rakíyene boirók goríbolla mouka banai diya foribó. Bormar hókumotottí Bormar mazé zedún Musolman ókkolor kélaf fozzat ókkolor ínore joldi bon gorí féla foribó, ar bekanuni zedún Musolman ókkolore dóriyene bon gorí raikké ín bekkún eri diya foribó. Arkanor mazé hás gorí háñsa ki óiye ki no ín saibálla UN komíconor torfótti inkuwari ekkúa joldi de faraibálla elan gorá foribó. Arkanor mazé ze insánun morenne ziyata asé, UN ottí nize baze zai saá foribó. 1982-or decóitta niyomore intarneconal niyom loi borabor ofan bodola foribó. Endilla aró bout hál ókkol asé, endilla goille toi Arkanor mazé Rohingya Musolman edde Buddhist Mog ókkol cánti gorí tái faribó nizor hók loiyene. Indonesiar mazé forbaci fuain ókkolore zulum gorér hoi ilzam lagaiyé dé ínore presidentor torfótti hotá hoibálla ijazot asé dé íbaye inkar gorí diyé. Indonesiar hókumote fottí bosór forbaci ókkolore dóri bon gorí raké, ítara bicí seder beder hálotor mazé táa fore buli Human Rights Watchor riportor mazé leikké. Bazumotta fuain ókkolore fiçi baade nizor gaáre nize basaibálla rastar mazé eri de buliyó Human Rightsor torfótti leikké. Lekin presidentor torfótti hotá hoibálla ijazot asé dé Mistar Tiyukuye endilla honókkan mamala lotfa no za buli Radio Australiar mazé hoiyé. Forbaci ókkolore bon gorí raké dé zaga ín manúic tái fare dé hálotor mazé asé buliyó Mistar Tiyukuye hoiyé. Ar Indonesiattí manúic ókkol bekanuni ek decótti ek decór mazé de farar ítarareyó dóriyene seza der buliyó Mistar Tiyukuye hoiyé. Ar Indonesiattí forbaci ókkol bot loi neliyene Australiar uzu goler goi dé ínor babote Indonesia edde Australia miliyene ham gorér buliyó hoiyé. Lekin Australiar mazé foóñse goi dé bot ókkolore wafes gorí dibálla kucíc goré dé ínor kélaf buli Indonesiar torfótti hoiyé. Intarneconal kanun edde insani kanun mozin ze botun Australiar uzu foóñsibó goi ínore wafes théli di no faribó. Indonesiar president Susilo Bambang Yudhoyono loi mulakat gorí hotá hoibálla aiyédde haftat Australiar Prime Minister Jakartar mazé aibó buli elan goijjé. Bormar mazé aijjó Musolman ókkolore domki edde hótarar hálotor mazé asé buli Asia Newsor mazé leikké. Hodún hodún zagar mazé aijjó naforot edde fozzator hálotor mazé asé. Katholik girja, Buddhist tonzim ókkol edde human rights tonzim ókkole aijjó Bormar mazé cántilla lorai gorát asé. President Thein Seinge decóre armatta banaibálla kucícor mazé gelle bosór decór bútore koumi fozzat óiyene bout kún ókkol baiccé buli Rengunor mazé asé dé Katholik girjar fadri Margaret Charles Boye boyan goijjé. Bormar siyasi mamalare amotta takid gorí cúru gorí Bormar fozzat edde urustul ókkolor hál nelaibálla Bormar fadri ókkolor konfarensottí Bormar hókumotor zimmadar ókkolore hidayot diyé. Bormar mazé Musolman ókkolor uore ettorfiya fozzat gorónan Bormar opposition leader Daw Aung San Suu Kyi re nicána banaiyé buli siyasotdan ókkole andaza lagaiyé. Nobel bokcíc faiyé dé 12 zon hastiye gelle haftar mazé círi leki Bormar mazé asé dé Musolman ókkolor kélaf fozzat gorédde ínore joldi hótom goríbálla dorhás goijjé. Duniyar mazé cánti aníbálla kucíc gorédde Nobel cántir bokcíc faiyé dé ér bútotti Fadri Desmond Tutu, Timoror furan president Jose Ramos Horta, microfinance mogul Muhammad Yunus, Iranor Shirin Ebadir namo asé. Bormar mazé Musolman ókkolor kélaf fozzatore tíya goráibálla 12 zon Nobel cántir bokcíc faiyé dé ínor bútore Daw Aung San Suu Kyi nam di no fare, kiyólla buli hoilé Daw Aung San Suu Kyi NWI r honó hissá no dé yíanolla. Bormar mazé koumi mamala ókkol aiyédde yíanolla Borma dhoóñr hótarar uzu muk der buli insani hókor tonzimor torfótti abas nille. Gelle bosór Arakanor mazé ze fozzatun óiye ín siyasot mozin Bormar zimmadar ókkole zeéngorí kobul gorá nozade éndilla gorí samaille dé ín dahá giyé. Ar Meiktila ó keñdde Lacór mazé ziín óiye ín bicí hótara óiye dé éndilla yó dahá giyé. Akérir mazé president Thein Sein e karfiu elan gorí baade e zaga ókkolor mazé militari de feraiyé. Ar baár decót ze hásti ókkol asé, ítara endilla andá no dekí Bormar bútore Musolman ókkolor hélaf Buddhist ókkole hondilla hamla ókkol gorér iín no deké dé endilla. United Nation Secretary General or hás mocuwara doiya Vijay Nambiaye ziín Meiktilar mazé Musolman ókkolor hélaf Buddhist ókkole karwai goijjé, iín bicí berahamiyotir sáte goijjé buli hoiyé. Ar Bormar mazé Musolman ókkolor hélaf ze fozzattún gorér, iínor fisali hókumotor hát asé buli insani hókor hás rapporteur Mistar Uji Quintanaye boyan goijjé. Bormar koum forók goríya Buddhist ókkole Musolman ókkolore berahamiyotir sáte maredde iín Bormar hókumotor zimmadar ókkole tiyai sai táikkil dé endilla riport Mistar Quintanaye hoiyé, lekin Bormar hókumote inkar gorér. Iín óiye dé ar visionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.